Las situtu antong rohanami dilehon hamu rohamuna na gabe songon na mangamai manang na manjabui ulaonta di bagasan partingkian on. Alani di hamu amangborunami, di angka las ni roha, di burju ni rohamuna i amangboru, jaloonmuna do angka pasupasu sian Tuhanta i. Leanonna ma tu hamuna tu joloan on angka ganjang ni umur, angka las ni roha. Alani dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa pinantik hujur ma inna tu toru ni tapian. Ba tusi ma amangborunami mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu, Tulang. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma antong na mangalehon tua di amangborunami dohot namborunami. Tai tongtong ma Tuhan na marorot. Emma tutu. Amang pandemanami, baen damang ma musik na hombar tusi. Mangarade ma parorot. Dung sidung pangarorot, mangarade ma todoan. Todoan sada, Sirait boru Purba, Pak Meri. Todoan dua, Pak Gabriel.